Deputy head of Russia's military general staff pra tu hoile koa ase ki etu bar Russia aro Ukraine takhan war kura te Russian laga soldiers khan tu hoile 1351 murishe ena ase. 1351 Russian laga sipai khan tu hoile murishe ena ase. Hoile bi NATO khan pra etu laga age te estimate kura tu hoile 7000 to 15,000 murishe ena ase Russian laga sipai khan. 4 hapta te pra 7000 pra 15,000 murishe enaka NATO khan pra tu hoile koishe. Hoile bi etu Russia khan pra tu koa ase ki 1351 hi murishe enaka koi ase. Aro Western officials khan pra bhitor te pra tahan intelligence hisab te janibole pare tu hoile satta Russian laga generals khan tu hoile murishe ena ase. Aro tate ekta tu kunu war bishi loss howa karne Putin pra naam philai dishe, etu bi mili kena aro muria tu satta murishe ena koa ase. Tu yate Russia khan tu hoile hosa nokobo, kile mane hoishe koile Ukraine te moikhan bishi news dikhishe, video dikhishe, kuntu te Russian laga sipai khan muri kena thaki ase, rasta khan te pura muri kena komai ase, hoile bi tahan pra utu dead body tu hoile uthai lobole napare na ase, nahoile tahan lua hi naloi kena phelaishe. Bishi dangor manu khan, important manu khan hi tahan pra tu hoile lua laga tu moikhan khobor tu hunibole pari ase. Jakali Friday te Ukrainian laga authorities khan pra tu hoile koa ase ki etu Ukraine laga northern city Chernihiv koina utu bi pura etu tu hoile Russian laga sipai khan pra surrounded kurina ase enaka koa ase, aro tamatam bomb tu hoile phelai di ase ena ase. Kuntu te public khan tu hoile electricity nai, heating system nai, aro pani nai. Heating system tu koa nishina tahan bishi thanda ase tate. Etu sipai khan bi frostbite pra bishi dukh pai ase ena ase. Etu Russian laga sipai khan bi bishi thanda howa karne hath muri jai, thing muri jai, ena la tu koa ase. Enika pra public khan tu hoile bishi dukh pai ase ena ase. Electricity nathake karne heating system nai, pani bi nai, khabole bi nai, ena pua te pura etu bomb tu hoile mari ase ena koa ase. Aro etu pra tu hoile Ukraine laga capital nahoile alag cities khan, tai laga osor te thake laga cities khan te pura cut off kuri di ase ena ase. Bridge khan pura urai di ase ena ase. Rasta khan tu hoile pura urai di ase ena ase. Kuntu te pra kha laga humanitarian aid bi ahibole napare ena ase. Aro jagamba khan bi lui kena hospitals te alag osor city te jabole bi napare kena eneka bridge khan aro rasta khan tu hoile pura bia kuri di ase, bomb pra urai di ase ena ase. Aro etu tu hoile etia moi apni ko tu koise, Ukrainian laga authorities khan pra koise. Russian laga defense ministry pra bi koa ase ki tahan pra tu hoile Ukrainian laga cities khan tu hoile Chernihiv etia kuntu koise etu pra mili kena block kuri dishe ena ase. Khud Russia pra koa ase block kuri dishe ena ase. Etu tu hoile tahan la maksad tu ki ase koile tahan Eastern Donbas region te etu control kuribole koshish kura time te, utu overtake kuri lobole koshish kura time te etu Ukrainian laga forces khan tu hoile ahi kena bachai lobole napari dibole karne bridge khan, rasta khan pura block kuri di ase ena ase. Etu tahan bishi tactics bia tu hoile juli ase. Etia rasta khan pura bon kuri ase aro tahan utu side phale Eastern Donbas region te tate tahan overtake kuri la time te Ukraine laga sipai khan pra tu hoile ahina tahan laga cities tu hoile bachai lobole napari dibole karne etu tahan chalak tu kuri ase eneka koi ase. Aro Chernihiv te thakia laga official, local laga official pra koa ase ki Russian laga troops khan pra tu hoile kuntu te etu khana khan rakhi ase, khana rakha laga ghor khan nishina etu khan hi target kuri ase ena ase. Tate etia 1,30,000 manu khan nishina phasi kena bohi ase ena ase etu Chernihiv laga city te tu hoile. Asol tu etu war nakura age te tu hoile 2,85,000 population nishina thakishe eneka koi ase. Aro etu pra ek mahina hoishe koa nishina hoile bi Russian laga forces khan pra tu hoile medical laga facilities khan te, hospitals khan te, ambulances khan te, aro hospital te kam kura manu khan logote, patients khan logote, even newborns, etu notun janam hua laga maternity laga hospitals te bi moi apni bole bi koi dishe. Enika te bi tahan tu hoile attack kura tu hoile continue kuri ase ena koa ase. Aro Kharkiv kunu tu hoile Ukraine laga second largest city ase, tate bi icha khali medical facility te attack kuri dishe ena ase, aro charjun manu ke morai dishe ena koa ase, aro bishi manu ke jagam pai dishe eneka koa ase. US Under Secretary of Defense for Policy Colin Powell pra tu hoile koa ase ki Russia khan etu bar Ukraine logote war kuribole ja te pra tu hoile militarily weaker hobole ase ena ase, etu sipai te majbut hua laga weak hoina ahibo, economically weaker, politically, aro geopolitically, aro more isolated koa ase. Tahan tate pra etu sipai te pra majbut thakila kamni hoina ahibo, economic tahan crash hua ase etia. Aro etu manu pra, dunia pra taike isolate kuri dibo, taike ekla ke chari dibo ena ase. Etu tu hoile tai khan nimite bishi bia ase eneka koi ase. Aro Russian laga sipai khan tu hoile precision guided munitions tu hoile loss hoi ase ena ase. Kuntu akash te pra through satellite na hoile GPS te pra map dikhai dikhai na sipai khan logote yate jabi, etu la rasta jabi ena guide kuri thake, etu nishina nathakia hoi jai ase ena ase. Etia tu hoile tahan unguided jabole nishina ase ena ase. Eku map nathaki na tahan Ukraine te jaga kute ase ki ase najane, ena tahan jabole nishina ase ena ase. Ena hoishe koile tahan bishi muribole tu chances ase. Etia bi bishi muri ase hoile bi aro etu pra bishi muribole chances ase. Russian laga President Vladimir Putin pra tu hoile aro bi ja kali Friday din te bishi khatarnak laga ekta law tu hoile formally approve kuri dishe ena ase. Kuntu pra Russian khan bahar te thakia hoile bi, Russia par hona alag country te thakia manu khan hoile bi, takhan laga officials laga na hoile etu Russian laga sipai laga against te fake news phelaise koile ena ase. Etu fake news nahoi, takhan tu ini nam para fake news wala ase, hoile bi olop bi takhan galat kura laga, takhan la against te koise hoile thuri bole ase. To hoile Russian manu khan alag country te thakia khan para hoile bi takhan la officials sipai khan laga against te galat kotha koise hoile thuri bole ase ena ase. Jail 15 years tak jail dibole ase eneka koi ase. To bhabi sabi, boila tu hoile Russian khan tu hoile takhan la country te nathakina alag country te thaki khan tu hoile at least takhan la opinion share kuribole parise. Etia tu hoile ko ko te takhan thakile bi tai khan laga officials khan laga against te olop bi kotha kobole naparibole ase. US President Joe Biden para tu hoile koa ase ki Russia tu hoile tai la bhabana hisab te Group of 20 te para bi olai dibole lagi ase na ase. Kunu tu hoile G20 koi 19 countries aro EU khan mili kena etu 20 countries nishina hisab te G20 koi. To hoile etu khan tu hoile major global crisis te na hoile global issues te deal kore. Etu 20 countries etu tu hoile dunia te bishi dangor group ekta ase, bishi khatarnak la. Etu khan para dunia te alag alag la problem issues opor te deal kore. Hoile bi ete para bi takhan ke olai dibole lagi ase na ase. Aro etu saal last phale Indonesia para host kuribole ase etu G20 summit tu hoile. To hoile President Biden para tu hoile koa ase ki etu Indonesia khan para bi Russia ke invite na kuribo lage, tahan ke remove kuri dibo lage. Na hoile etu Indonesia para tu hoile Ukraine ke bi etu te ahibole dibo lage, matibo lage eneka koi ase. UK laga Prime Minister Boris Johnson para tu hoile koa ase ki Russia khan tu hoile tahan logote etia sanctions thali dia time te gold etu suna khan use kuri kena etu sanction thali dia la tu hoile tahan adjust kuri lobole nishina ase na ase. Hoile bi etu khan bi tahan sai ase na ase. Etu khan sob bi bon kuri dibo. Ki laga zaria para bi tahan laga economy tu hoile run kuribole napara laga kuri dibole tahan koshish kuribo aro sai ase ena koa ase. Ukraine nimite ekta khobor bi ase, Hungarian laga foreign minister para tu hoile koa ase ki etia kuntu US khan para, Western countries khan para Ukraine logote bunduk guli tu hoile supply kuribole ase. Utu tu hoile tahan laga jaga te, territory te para tu hoile par kuribole nadibo ena koa ase. Kile mane tai para koa ase ki etu bunduk guli loi kena ahala tu hoile Russia khan para tu hoile definitely attack kuribole ase. To tahan laga jaga te thake time te Russia para utu bunduk guli ke attack kurise koile tai la public khan muribole ase. Etu karne tai la public laga life khatra te tu thalibo mon nai etu para tahan laga jaga te, tahan laga country te para tu hoile bunduk guli khan tu hoile loi kena Ukraine te par kuribole nadibo eneka koi ase. Finland National Railway Operation khan para tu hoile Russia aro tahan majo te train bera la tu hoile 28 of March te para suspend kuri di ase na ase, hoile bi private laga khan tu hoile berabole pari ase na ase. Aro ja hapta te kuntu ekta theater te manu khan bishi 1000 para 1200 eneka manu boishe koishe, aro tate Russian laga sipai para bomb phelai dishe, 300 manu nishina tate tu hoile murishe eneka koa ase. Australia para tu hoile Belarusian laga President Alexander Lukashenko, tai laga family members aro 22 Russian individuals khan logote etu sanction thali dishe ena ase. Kuntu khan para tu hoile etu Russia logote na hoile Putin laga idea ke etu Ukraine invade kura te support kura karne eneka koa ase. Deputy Secretary of Russia's Security Council para tu hoile koa ase ki etu Western countries khan para Russia laga against te sanctions khan thalia para tahan ke weak banai dibo na hoile tahan effect hobo koa tu etu foolish ase na ase, etu dimag bia laga bhabona ase na ase. Tahan para koa ase kiman etu sanctions thalile bi tahan effect na hobo eneka koa ase. Well, etu tu obviously etia tu tahan la economy tu hoile crash hoi ase, tahan la president para bi khud admit kurise ki tahan laga economy tu hoile etia bishi bia te jai ase koina. Hoile bi etu tai khan para eneka koi ase. China laga Ministry of Defense khan para tu hoile Western countries khan para China para tu hoile etu Russia para Ukraine logote invade nakura agete, etu attack nakura agete janishe, jani kena thakishe ena koa la opor te denied kuri ase. Aru tahan para koa ase etu misha ase, Western countries khan para tu hoile tahan logote budnam khilabole karne koa ase, misha mishi koa la ase. Tahan tu hoile etu Russia para Ukraine logote attack kuribole thakia laga, invade kuribole thakia laga age para janai nai eneka koi ase. Hoile bi etu tu hoile moikhan kun ke bi hosa ase, misha ase kobo napare. Kile mane China para bi hoi ena kurishe, etu janishe etu nakobo. Kile mane dunia manu para tai ke bi hate kuribo ena hoishe koile. Hoile bi etu proof evidence pa piche te hi age te hi moikhan China janibo. Western officials khan para koa ase ki Russia laga 37th Motor Rifle Brigade laga commander tu hoile tahan laga own sipai khan para hi morai dishe eneka koa ase. Tahan janibole parishe ena ase bitor te para ki tai khan laga nijor sipai para hi morai dina ase ena koa ase. Tate sipai khan tu hoile koa nishina tahan moral challenges bishi ase, faith, yani etu biswas thakia laga na thakia laga, nahoile tahan ki nimite fight kuri ase, hosa para tahan laga country nimite fight kuri ase na nai. Aru bishi manu tahan la ghor te eneka call kurina tahan tu hoile Ukraine te thakibo mon nai, jai jabo mon ase, tahan ke misha koina anishe, ena la bishi huni ase. Yani Russian laga sipai aru tahan la khandan manu tahan kotha kura laga Ukraine khan para hack kuri kena huni laga ena kobi. third party para hunia laga, duita party kotha kura laga. To etu nishina para bishi hunibole pari ase. To enika etu tai khan laga sipai para hi ekta commander ke morai dina ase enika koi ase. Etu la opor te etia tak tu Russia para tu jawab dia nai.